Shalom, horas madihita saluhutna. Di hamu akadamang doho dainang, manang di dia pe hamu maringanan, tangiang nami toktong mahamu di bagasan hahi paason, dohot pangaramotion ni Tuhata Yesus Kristus. Adorak sota paradi hata ni Tuhata, jumulu mahita martangiang. Asini rohama di hamu doho dame siad debata amata, dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Hata ni Tuhata nagabi jamita di partangiangata ima nalaos gabi epistel di minggu okuli tanggal 3 Maret 2024 natar surat di Sada Korin bidusada ayat 10 rodi ayat 25. Ujaha madihita tapai hutihu madi bagasan rohat tabe songonoma di dok hata ni Tuhata. Ai haoto odo hatana taringo tu silangi di rohani akana lahomago. Alai haguguon ni debatadui dihita na dapotan haduaon. Ai natar surat do hu agohon habisuhon ni nabisuk jala hubolokon rohani parroha. Di dia mana bisuk. Di dia ma siboto surat. Di dia ma parsinabul di tanoon. Daga bihawoto on habisuhon ni portibion di bahed debata ay mangihuton habisuhon ni debata dang ditadda portibion debata marhiti dalan habisuhon gabi di halomohon debata ma paluahon akana porsiai marhiti-hiti jamita hawoto on ay na mangidutadda doang gohala Jahudi jala mangalului habisuhon do ia halak gorik. Alai Kristus natar silangido hujamita hok kami. Pargasipad dwe di halak Jahudi haotoon disipele begu. Alai dia kana terjowi nang Jahudi nang gorik. Gabi haguguon ni debata dohot habisuhon ni debata do Kristusi. Ai ubisuk do haotoon ni debata asa akajol mai. Jala gumugo do hagalion ni debata asa aka jolmai. Imahata ni Tuhata. Di hamuaka amanami dohot inanami. Tutuholak tajaha turpuk jamitaon. Sada suku-suku napi tortubu di rohata ima. Buasay ko silang. Mengapa harus salib? Naswadong do dalan na asing bahenon ni debata lahu palua hojol mai ayak kana honabura do akana tergatung di hausilangi. Jadi molo tajahan no di Galatia tolu ayat 10 tolu didok disi terkutuklah orang yang digantung pada kayu salib. Hamak kadongan isarani nama milik dalan molo adong dalan na murah dalanan. Puasay ko pilito dalan na maulate. Mengapa harus memilih jalan yang panjang, sulit, dan berliku-liku kalau ada jalan yang mudah untuk dilalui? Yesui songon nidok niya kadongan muluboy do murah, buasa pa maul-maulon. Hita majunuaing rupani, out sugari ma di papilito tu hita saunari, pilih hidup atau mati. Dia do pilih tota. Pasti do pilih tota mengulukan. Datu ngadoksian hitaon memilit mate manang hamatea. Pasti do hanguluan nata pilit. Dus may songon hata ni edekori pilit mahanguluan ni say pilit ma naduminggani. Asa mangulu homuse dohotu pinoparmu sugut. Deido didok hatani edekori moluarok pehalak na mangidu mate holak dihata dui say mate petaho ninna holak kata dui mate na mau ninna holak kata dui buktina holak ronggur dope makuling nung amabiar jala marikati ibana martabuni. Jadi songon nidok nyakana tua-tua ni halak bataki dui hata do hata mate anggo roha mangulu.
Hamu kadongan somalna molo mabahen guar manang mabahe simbol manang lambang rupani manang merek tutu saya dipilih do guar na duminggan guar na ubagak na humebat molo istilah nuaing rupani asa humatop viral libana isarani guar ni hotel kan hotel ni ruana do di dok datu ngadong mabahen guar ni hotel nai hotel neraka molo toko lampu toko terang benderang doda iya sui terang terus manang terus terang datu ngadong mabahen toko nai gabe toko gelap gulita guarni koran berek kita salah satu misalnya Sinar Harapan datu ngadong mabahen guarni korani Putus Harapan nanti guarni restoran sudi mampir datu ngadong mabahen guarna gabi enyah bedeba guarni lapo sordeina disido deina tabu deina sipitu dei pamurnas kanido guarna molo laponi halak karo par BPK tamberlihe kanido dido. Jadi ternyata lapatan ni tamberlihe obat lapar. BPK obat lapar. Datu ngadong mabahen guarni laponai laponi sibolis. Aka guarni perumah HP. Saya dipilih dorupani aka guar na unik, na indah, na bagak jala tabu berengon. Indah, asri, elok, permai, doh takana asing. Datu ngadong mabahen guarni perumahan na, perumahan jelek, perumahan perbajir-bajiran, kotor, jorok, dangadong yati. Mereknya ka mobil pesong onido. Saya dipilih do rupani akka guarni binatang na hebat-hebat, jaguar maksudna kan, kijang, panter, mustang, wah. Datu ngadong marmerek bekicot, keong, penyu, akan lebat-lebat rupani. Guar-guar ni pesawat pesongonido, Garuda, Merpati, Lion, do takana asing. Danga dong nama bahen guar ni pesawat. Adok kia tabereng marguar kalong, kampret, danga dong yati. Bereng hita kecap, datu ngadong nomor 2 dah, nomor 1 du sudi. Aka merek badatnya kainatai, datu ngadong cap kutu busuk kate. Cap kulit badak do takana asing akka merek nauli guar nauli do rupani dibahen. Hama kadongan alani molo di dok halak Yahudi gabe tergasip dohami alani silangi ninna masuk akal dui molo sian pikiran ni jolma. Sahira nasala judul rupani manang na hira na swadong guar na asing, sehira na swadong simbol na asing. Molo gabi oto ope na taringot tu silangi di rohani akasi pilibigu manang halak gurik masuk akal do molo sian pikiran ni jol mahita mga tu sisa. Molo gabi adong na tertuk-tuk ala ni silangi masuk akal dui molo borhat kita mamereksa sian pikiran ni hajol mau. Idon waing nataida di bagasa turpuko gabe merasa mau to dihilala halak gorik ala di jamitahon Apostel Paulus taringot tu silangi. Apa istimewanya, apa uniknya, apa kelebihannya ima didok rohana sida rupani. Di halak Yahudi aka penjahat ulung, penjahat kelas kakap do na tergantung di silang. Berarti dus majisus do penjahat. Jala gabe iman apa lua hojolma. Tentu semakin tidak masuk akal di dok rohani halak Yahudi do talak gorik molosongoni. Di hamuah kamanami dohot inanami songon nataboto halak gorik nung ajumulu maju di ilmu pengetahuan dohot dia kapil filsafat
Taboto do ate filsafat Yunani. Suaksongoni do nang halak Yahudi nunga maju na sidia sian segi perbinotoan. Alani moluadong pemerintah honon na somasong akal na sida dianggap may gabe batu sandungan manang partuktuhan dohot hawotoon. Jadi ditiki di jami tahun Apostel Paulus taringot tu silangi memang gabe tergazib do na sida. Aidang masuk tu rohana, dang masuk tu akal na sida. Hamuah kadongan buasai kon silang. Mengapa harus salib? Tentu tidak mungkin kita dapat menyelami sedalam-dalamnya logika Allah. Dia sendiri telah memperingatkan kita, jalanku bukanlah jalanmu, dan pikiranku bukanlah pikiranmu. Yesaya 55 ayat 2. Alai nang pesongoni dengan memilih jalan salib, Tuhan paling tidak mau memberi contoh dan teladan kepada kita untuk kita teladani. Asa gabe tiruat di hita. Totu teladan na perjolo na naing teladan na marhiti silangi ima bahwa kasih itu mahal. Argado holongi, bukan murahan. Kasih yang sejati tidak menuntut orang lain untuk mencintai, tetapi menuntut diri sendiri untuk mencintai. Anggo holong di portibion, holong na umumi, say jolma, say dongan na dorupani dituntut asa dihaholongi ibana. Tetapi lewat salib Kristus, merhite silang ni Tuhani, hita do perjulu dituntut. Ima na pinatupani Yesus disilangi. Paduahon, tidak ada kemenangan yang lebih sempurna daripada kemenangan atas diri sendiri. Ido na taida marhiti silang di Tuhani Muse. Mengalahkan lawan-lawan adalah kehebatan. Ido ate. Mengalahkan lawan-lawan adalah kehebatan. Tetapi mengalahkan diri sendiri adalah jauh lebih perkasa. Iman waing na taida marhiti silang di Tuhani. Jadi molo didok buasa ikon silang paling tidak rupani na dua hal gabe persiajaran nama cai arga di hita songon halak Kristen hita tutu gudang dope persiajaran na bui taputi hisian silang di Tuhan tai na pasti silangi gabe hagugu udui di hita mengadupi sudi ragam nyakana masa di nguduon ido nata jaha di ayat saplalui ai hawotodo hata nataringot tu silangi di rohan yakana lahomago alai haguguon ni debatadui dihita nalapotan haluao. Atong margugu mahita pinarguguan ni silang ni tuhatay. Amin martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan di hatam na hubigi hami. Say pauratom may dibagasan rohanami bi asa di perbuihok katami perbuih na dengan perbuih na tonggi. Di bagasan Yesus Kristus martangia kami tuho. Amin.